الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀара хьехар дӀадолош уггар хьалха сайн дегӀе весет до ас, юха тӀаккха, тӀаккха массаьрга шуьга весет до ас, уггар гӀоле хила долуш долу весет цийний. АллахӀ Делах кхоьруш хилийла вай, баккъалла а АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала шех кхоьруш хилчаьрцийний, шен дика хила болу лайшцийний цхьаьна ву-кх иза. Дуьнен чохь вайна ма-хаъара, хьелаш адамийн кеп-кепара ду-кх. И рицкъанаш, и дакъош адамана АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала дуьнен чохь чӀогӀа баш-башха долуш декъна уьш. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь боху: «انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض». «انظر», хьажахь боху, «كيف فضلنا بعضهم», оха муха толийна уьш цхьаберш вукхарна тӀехь, «على بعض», кхечарна тӀехь, ай, царна юккъехь долу рицкъанаш кеп-кепара дарцийний, царна делла долу дакъош кеп-кепара хилийтарцийний. Цхьаверг вехаш хуьлу, оцу ахчанах вукъавелла, цуьнах хӀун дийр ду ца хууш, и мича хьур дара ца хууш, мел доьхкича чекх ца долуш. Ахьа дӀахьажавелча кхиниг карор ву хьуна, делахь кхана шен чохь болу доьзална хӀун оьцур яра те ша, мичара оьцур яра те ша, и сом мичара даккхалур дара те шега бохуш. Цхьаверг хуьлу и шен дегӀахь болуш болу ницкъ дукха луьра хиларна, дукха чӀогӀа хиларна, ша массарел чӀогӀа стаг хеташ, нахана юккъехь лам санна волавелла лелаш хуьлу, а цхьаверг хуьлу, делахь тахана шен когаш тӀе хӀоттур варий те ша, бохуш, цуьл гӀийла долчу хьолахь меттахь, меттах ца валуш верг, иштта кхидӀа а. Цхьаверг хуьлу, шела хаза хӀун ду бохуш лелаш. Цхьаверг хуьлу, нахана юкъавала эхь хеташ, шен дегӀехь болуш болу цатаммий, шен юьхь тӀехь долуш долу дертий я сакхт бахьана долуший. Цхьаверг каро хьуна, гӀуночу лакхара даржашкахь хуьлу иза, тоьлла белхаш нисло цуьнан. Уггар дуьнен чохь чӀогӀа бу бохуш болу нахана юккъехула волавелла лелаш хуьлу иза. А кхиниг каро хьуна, дено сарраца волавелла лелчий а, оцу денахь шена хьанал бепиг эца цхьа а дан хӀума кара а ца деш, кӀелвуьсур верг каро хьуна. И дуьнен чохь и йолуш йолу и башхаллаш. Цул тӀаьхьа хьалахь Дала Къуръан чохь хӀун боху? ХӀоккхахь элира-кх Дала: «انظر», хьажахь, «كيف فضلنا», оха муха толийна уьш цхьаберш вукхарна тӀехь, цхьаберш хьалабохуш, вуьйш охьабохуш, «بعضهم على بعض، وللآخرة», боху тӀаккха Дала кхидӀа. «وللآخرة», эхарта, хӀара дуьне дӀадаьллачул тӀаьхьа, ай, даиманна хир долуш долу Ӏалам ду-кх иза. Цкъа а шена чохь чаккхе а хир йоцуш АллахӀ Дала хӀара чаккхе йолуш кхолларе терра, и эхарт АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала цхьа а чаккхе йоцуш нисдина-кх иза. «وللآخرة», и эхарта, и цкъа хьуна оцу чохь валар а хир доцуш, хьуна мел чӀогӀа вала лиъчий хьо лийр воцуш, хьо мел чӀогӀа хьайна ахь хӀуъа дичий, и валарна хьо тӀекхачалур воцуш. Бал цул совнах, къематденахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисехь дуьйцуш хезна-кх вайна, и валар хьадалор ду аьлла-кх уьстагӀ суьртахь, кӀай Ӏаьржий тӀехь беснаш а долуш, ялсаманенний, жоьжахатенний юккъахь малако урс хьокхур ду аьлла оцу уьстагӀан. Ай, оцу валарна уьстагӀ куьцахь хьадалийна урс хьаькхна, и валар дуьйр долуш ду, цуьнца гайта, тӀаккха ялсаманехь болчаьрга мохь тухур бу: «ХӀай ялсамане охӀло, خلود, даиманна Ӏар дахар ду шуна, валар хир дац шуна». Жоьжахатехь болчаьрга мохь тухур бу: «ХӀай жоьжахатехь болу охӀло, даиманна долу дахар ду шуна, валар хир доцуш», аьлла. ТӀаккха ялсаманен чу баханаш, шайгара шайна и гуш долу и шайн хьекъалцийний, я шайн дегаций куц хоттаделла хир доцуш долу диканаш АллахӀа шайна делла долу, Шайгара цкъа а уьш дӀадер доций хиъча, шайна оццул чӀогӀа хила долуш долу хазахетар тӀе хазахетар хир ду боху царна. ХӀунда аьлча шайгара цкъа а и дӀадер доций хаьа царна. ЖоьжагӀатехь берш оццул луьра Ӏазапехь бохкуш болу, вуьштий холчухӀиттина лазамехь, баланехь бохкуш болу, шайн болчу лазаман тӀе, балан тӀе, сингаттаман, гӀайгӀан тӀе, шайгара и цкъа а дӀадер доций хууша, кхин шайн лазамехь, Ӏазапехь, сингаттамехь, баланехь совбевр бу уьш боху. И эхарт, и чаккхе йоцуш долу эхарта, وللآخرة боху Дала, и эхарт أكبر درجات. Цигахь долуш долу даржанаш, ай, и хьелаш, цхьаъ лакхара хилар, важа лахара хилар бохуш долу хьелаш дуй? وأكبر تفضيلا, царна юккъахь бина болуш болу толамаш, уьш кхин баккхий бу хьуна боху. Ма чӀогӀа толийна, шортта ахча делла волуш верг а вай дуьненан барамехь, и ахча киснахь цхьа сом кара а ца деш волчунна тӀехь, миллиардер хьавалийча, дан хӀумма а доцуш киснахь, и кисна а Ӏуьрг даьлла волуш волу къениг хьавалийча, дӀахӀоттийча, вайн тахана долуш долу вай хьесапций, вайна гуш долу суртций мел йоккха башхалла ю цаьршинна юкъахь юй? Цхьаволчуьнга оцу дуьнен чохь елла йолуш йолу башхаллашах хьехош, цхьамма цхьа дош олий, цхьа дош олий, эзарнашкахь нах оцу цхьана минотехь хӀаллакбойту-кх. Масалан, бомба, дӀо Хирошима тӀе тоьхна йолу ядерный бомба тохар санна, масала, паччахьо омра ди, вукхо ван а вахана, дин халкъ хӀаллакди-кх цо. А цхьа верг, ша цхьамма хьалаьцна валахь, ле чувоьллина валахь, набахти чохь валахь, шен дегӀ оцу чуьра муха арадоккхур ду ца хууш хьолехь ву-кх и шиъ. Хьажахьа дӀочуьнга а, хьажахьа оцуьнга а. Мел йоккха башхалла ю цаьршинна юккъахь. Мел инзаре дукха хӀумаш ду цаьршинна юккъахь. Цундела Ибн Ӏашура цо аьлла: «فلا نسبة», боху цо, «لنعيم الدنيا ولذاتها إلى الآخرة بوجه من الوجوه». ХӀокху дуьнен чохь долуш долу ниӀматаш дуй, марзонаш, вай исс оьцуш долу муьлхха хӀума ду иза. Шекара бӀаьрг бен бацахь, цуьл доккханиг мел далахь. Эхартахь хир йолуш йолу марзонаш юй, оцаьрций сравнение агӀо яц боху цо. Царна юккъахь йолуш йолу башхалла дукха чӀогӀа хиларна, дукха лекхара хиларна. Ай, дуьнен чохь йолуш йолу марзо хилийла иза, я дуьнен чохь йолуш йолу хало, бала, сингаттам, Ӏазап хилийла иза, оцу эхартахь хир йолуш йолу марзоне, цигахь хир долу Ӏазапций хьо и дуста волавелча, и дуста агӀо яц боху цо. ХӀунда аьлча оццул чӀогӀа башхалла хиларна, вустийла а яц, дустийла а яц уьш цхьаьний вовшах. ТӀаккха мел йоккха башхалла хила езаш ю дуьненахь долчунна а, эхартахь долчунна а. «انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض». Хьажахь, оха ма чӀогӀа толий уьш, цхьаберш вукхарна тӀехь хьалабахарций, цхьаберш вукхарна тӀехь толабарций, «وللآخرة أكبر درجات». И эхарта кхин даккхий даржанаш долуш ду хьуна. Оцу ялсаманен чохь хир болуш берш, царна юкъахь яккхий башхаллаш хир йолуш ю-кх. Уггар тӀаьххьара, ай, уггар боьха хӀума хила езаш ю-кх иза. Оцу ялсаманен чу гӀур болуш болчараха, шен жоьжахатехь токхуш долу Ӏазап такха а текхна, делахь и ла илаха иллаллахӀ цкъа мукъана шен дахарехь даггара аьлла цо хилар бахьана долуш, ша кхоьллина волу Дела цо къобалвина хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала и сийлахь долу дошций шен къинхетам бийр бу цунах. Цуьнан къиношна, ледарлонашна, цо лелийна йолу харцонашна, зуламашна шен Ӏазап токхур ду цо. Мел токхур ду, Аллаху аӀлам, АллахӀ Делехь ду и Ӏилма. Делахь тӀаьххьарий маца ваьккхина а, оцу жоьжахатин Ӏазапера АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала аравоккхур ву иза. Оцу ялсамани чу вахийтинчул тӀаьхьа, оцу ялсамани чохь оцу стагана цуьнан луъург лур долуш ду цуьнан. Хьайн луъург деха аьлла. Ай, дӀахоьцур волуш ву-кх иза. Ма-дарра аьлчи, хьайна ма-товхьа хьан деха аьлла. И дукха дийхина, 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 уже хьекъал кхачалур ду цуьнан кхин деха ца хууш. Кхачор ю цуьнан представлени, цуьнан фантази, цуьнан куц хоттадар, дог кӀелдуьсур ду цуьнан, хьекъал кӀелдуьсур ду-кх цуьнан, кхин совнах хӀун деха деза хаа а ца хиъ. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала тӀаккха цо и дехначул а изий ду хьуна, кхин иттуза сов ду хьуна аьлла, кхин иттуза сов тӀелур долуш ду цуьнан. Куц хоттадехьа, уггар цхьа лартӀахь воцуш волу бусулба стаг хилла-кх и, уггар боьха хӀума хилла-кх и. ТӀаьххьара аравала мел боьха хӀума хилла хила еза иза. Делахь ша бусулба хиларна, и ша кхоьллина волу Дела цо къобал варна, Дала и къинхетам бийр бу бах цунах. ТӀаккха оцу ялсаманена и чу воуьйтуш, шена санна цхьаьна дена делла дац моьттур ду-кх цунна. Шена санна АллахӀ Дала лерам бина цхьа а вац моьттур ду бах цунна. Оццул там хиларна. Ткъа куц хоттадой ахь тӀаккха, Фирдавсул АӀла, уггар лекхара йолуш йолу ялсаманенаш чохь берш буй? Оцаьргахь хир долуш долу хьал тӀаккха куц хотталой хьоьга. Дала Къуръан чохь аьлла-кх, Дала хьадисехь аьлла-кх, къудси долуш долу, шен дика хилла болу лайшна, ша ялсаманен чохь кечдина, церан бӀаьргана цӀа гина доцург, церан лергана цӀа хезна доцург, церан даг тӀехь цара куц хоттаделла доцург. ХӀокху дуьнен тӀе мел волу стаг, Адаман тӀера, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара стаг тӀе кхаччалц ша мел верг хьагулвина, оцаьрга куьцнаш хӀиттадайтичи, оцу ялсаманен чохь хир долчунна цкъа а хоттур долуш дац цаьрга иза. Лахара ялсаманешкахь болчарна и лакхара ялсаманешкахь берш гур бу боху. Цуьнан приблизительный пример ялийна-кх вайна, и куц хоттадайтархьама, царна юккъехь хир йолу башхалла муха хир ю хьуна аьлчи, хӀинца вай дуьнен чохь долчу вайна дӀо стигал буьйсанна юккъехь хьалахьаьжча, оцу седарчех къегина йолуш йолу стигалахь генахь долу дуккха седарчий муха го вайна? Вай цкъа а царна тӀекхочур доций хаьа-кх вайна. Делахь са ца туьйсу-кх вай цига кхача. ХӀунда аьлча иштта хӀокхахь иштта дика хеташ Ӏаш ду-кх вай. И лакхара ялсаманешкахь берш, оцу вайна стигалахь гуш долу и лакхахь долу и седарчий гар санна дукха генахь лакхара хир болуш бу уьш боху. ХӀокху бухарнаш цкъа а царна тӀе кхочур боцуш, цаьргахь долчун, вайга тахана цигахь долчун куц хотта ца далар санна, эхартахь-м кхин чӀогӀа хир ду иза, цкъа а цаьрга оцу лакхара ялсаманешкахь болчеран куц цаьрга хоттур доцучу кепара башхаллаш хир йолуш ю царна юккъехь. И санна башхаллаш хир йолуш ю, АллахӀ Дала Ӏалашдойла оцу жоьжахатин Ӏазапехь бохкуш болчу нахехь. Цундела и дуьнен чохь долу, Дала доькъуш долу и дакъош нахана, и луш долу и рицкъанаш, таро, могушалла, аьттонаш, тайпа-тукхамалла, даккхий белхаш, дегӀехь болу ницкъ, и санна долу кхидолу хӀумаш, наха хийла сатуьйсуш долу хӀумаш, уьш дуьнен чохь Дала декъна хьуна, и дика кӀант ву аьлла делла дац хьуна цуьнга. Хьол тоьлуш ву аьлла а делла дац хьуна цунна иза. И вай дагардина долу хӀумаш. Уьш декъна хьуна Дала нахана юккъехь, тавзиӀ ибтилаъ олу цунах Ӏарбийн маттахь, Дала зуьйш дӀасадекъадо хьуна уьш. Хьо догӀу цхьанхьа уборщик валахь, хьуна уллехь хиъ Ӏаш, дукха йоккхачу компанин директор валахь. Шу шуна юккъехь йолуш йолу башхаллаш дуьнен чохь яккхий хета адаман. Амма и уллехь хиъ Ӏаш волу уборщик вуй, хила там болуш ду хьуна. И воккхачу хьаькамо а, оцу шена уллехь волуш санна дависарг эхартахь юха шена хир болу бекхаме хьаьжча, дависийла, эцу уборщикийн когаш буьлуш вегаш хила велара со аьлла хетар долуш хьол тӀе вала там болуш ву иза. ХӀунда хир ву и? Муха вер ву и цу хьол тӀе? Ша вегге а вер вац, дера вер вац. Делахь, и ша лелош долчун тавзиӀ ибтилаъ ю элира-кх вай, Дала зуьйш делла ду хьуна хьоьга делларг. Хьайн таронех Ӏеха ма лолахь боху Ӏеламнаха. Хьо мел чӀогӀа вехаш хиларех Ӏеха ма лолахь боху. ХӀунда аьлча и бахам хьуна Дала хьо зуьйш белла бу хьуна. Стенца зуьйш ву хьо? Хьанал новкъа боккхийти ахь иза? Или хьарам новкъа боккхийти ахь иза? Хьош ву хьуна Дела хьоьга. И хьан карабеачул тӀаьхьа хьанал карабогӀийла хьуна иза. И хьанал карабеачи, цуьнах закат луш вуй хьо? Ле луш вац хьо? Цуьнах сагӀа доккхуш вуй хьо? Ледоккхуш вац хьо. Мискачу нехан хьакъ оцу хьайн бахам юкъахь дуй хаалуш вуй хьо? Ле вац хьо. И хьайн Дала и цӀена хьабелла болуш болу и бахам Дела реза волчу агӀор бухкуш бу ахь? Ле Делан оьгӀазло хьайна тӀе йоуьйтур йолчу агӀор бухкуш бу ахь? Хьоьжуш ву хьуна и Дела. И хьуна уллехь хиъна Ӏаш волу къела къикъ бохуш хилларг. Хьуна тӀе а хьоьжуш, хьуна тӀе а хьоьжуш, хьуна тӀехь долу духаре цуьнан церг туьйсуш, Дала и хьуна тӀехь йолчун ах мукъана елира суна бохуш. Оцу къелалле чу хаийна волуш волу стаг, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и шен къелаллиций зуьйш изий ву хьуна. Муха лелар ву и шен къелаллиций? И рицкъалах ара хьанал новкъа вер ву те иза, ле хьарам новкъа вер ву те иза? Лачкъор ю те цо? Ле хӀан-хӀа, соьга эхартан жоьжахате лалур йолуш яц, со-м хьан гӀоьртур вац, нехан соьман тӀе аьлла, шен къелалла йолуш шен Ӏа, ва вон бух боьттина, кибритчикаш йоьттина, тӀулг дӀасакхаьхьна, базарахь болх бина, болх бан хьожур ву те иза? Зуьйш ву хьуна иза. Шен къелаллиций, шайтӀано кийра мох беттийтина шега шайтӀане. ДӀаяьккхахьа хӀара дин, вал-Ӏиязу биллахӀ. ДӀадаьккхахьа хьал наха дуьйцург, къордийна суна шу хьехамаш. Суна сом мичара догӀур дара дийцахь, бохуша, везавуьйр ву те иза? Шен кийрахь шена Дала делла долчу дакъана собар тоа а ца тоьана. Дин проклинать деш, шен Делий проклинать веш, вал-Ӏиязу биллахӀ. Наха лелош долу хӀуманашех уьш долу дера хьехадо вай, Дала лардойла вай цунах. И собар тоа а ца тоьана, Делан букъ тухур бу те оцу къечо? Хьоьжуш ву хьуна и Дела. Хазниг шен хазаллиций Дала зуьйш ву хьуна. И шен хазаллица нахана юкъахь леларца Дала ца магийнарг леладо те цо? Шен юьхь тӀехь цхьа сакхт дерг, ирча верг, чӀамте верг, Ӏаьржа басахь верг, ле шарура кӀайчу басахь верг хилийла бен дац. Юккъера болуш болчу барам тӀера мичча агӀор дӀатевжинарг ву-кх иза? Изий зуьйш ву хьуна. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шена делла долу хӀуманций и муха чекхволу те, ца волу те хьоьжуш. Цундела тидам бан безаш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, хьо воккха хьаькам ву хьуна. Къематденахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала юкъаметтиг хьайла хиллачул тӀаьхьа хьо толахь воккха хьаькам ву хьуна. Хьо чӀогӀа вехаш стаг ву хьуна. Къематденахь хьайн Далла хьалха хӀоьттинчул тӀаьхьа Дала хьо толийначул тӀаьхьа хьо вехаш стаг ву хьуна. Хьо дика стаг ву хьуна. Хьо хаза стаг ву хьуна. Хьо чӀогӀа онда стаг ву хьуна. Хьо тоьлла стаг ву хьуна. Хьо массо а хьайн тайпа-тукхам долуш стаг ву-кх хьуна хьо. Эхартахь Далла хьалха хьо хӀоьттинчул тӀаьхьа оцу экзаменах хьо чекхвалахь. Амма хӀокху дуьнен чохь дерг а, вай мел дехаш хилчий, вай мел къе хилчий а, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, и вайна делларг а АллахӀ Дала вай цуьнций вай зуьйш дуй хаа деза-кх вайна. Къематденахьа и вай хийла сатуьйсуш, вай хийла туй оьхуш долу хӀумаш а, уьш хир ду хьуна, хьо бекхамах чекхвалахь. Хьайна Дала зерах хьо чекхвалахьа, тӀаккха хир ду-кх хьуна иза. Цундела эхартахь хазниг тоьллаг ву, ирчаниг а хӀокху дуьнен чохь мистер Вселенная и хиллехь, эхартахь нагахь и жоьжахате боьдучу нахана юкъахь валахьа, дукха ирча ву-кх иза. ХӀокху дуьнен чохь хьо миллиардер валахь, эхартахь нагахь хьо дакъаза болчарна юкъахь хилахь, хьол къетаг вац хьуна. ХӀокху дуьнен чохь хьо мел къе хиллехь, эхартахь хьо тоьллачарна юкъа вадахьа, хьол вехаш стаг вац хьуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь хьахийна, цуьнан куц хӀоттайша, шайн ницкъ ма кхочу. Стаг хьавалор ву бах, ялсамане гӀур болчарах ву иза. Ай, и ялсамане шена Далла гергахь йогӀур йолчарах хир волуш стаг ву иза. Амма оцу массо а адамеха уггаре декъаза дуьне диъаг ву-кх иза. Уггаре декъаза дуьне диа цо, массо а агӀора и декъазалла хилийтахьа цуьнга. Хьайн ницкъ ма кхоччу куц хӀоттехьа цуьнан. И стаг вахьа а вахьа, ялсаманен чу а гӀоьттина хьавоккхур ву и боху, цхьа хи чу а гӀоьттина чӀара хьан муха боккху масала. Ялсаманен чу а ваьккхина аравоккхур ву иза, цуьнга хоттур ду бах. Оцу дуьнен чохь хилла долчу хӀуманаха цхьа а хало гагийний хьуна аьлла. Къокъ аьлла дуй буур бу бах цо. ВаллахӀи, гина ма дац шена аьлла. Ай, оцу ялсаманен чохь шена чу Ӏоттарций шен хилла болуш болу томана, шена оцу чохь гина долчу диканна, хӀокху дуьнен чохь ша мел лайнарг, шена мел хилларг, шена и галдаьлларг лартӀахь мел доцург, шена мел дина верг, цхьа а хӀума дага ца догӀуша, къакъехь дуй буур бу-кх цо. ВаллахӀи, гина ма яц шена цхьа а хало цигахь аьлла. Цуьнан дуьхьала жоьжахати чу гӀур болчарах валор ву бах, уггар чӀогӀа мерза, хаза, ирсе, цхьа а хало йоцуш дуьне диъ болуш болчарах. Цуьнан хьайн фантази мел ю куц хӀоттадехьа, хьо дуьненан барамехь мел чӀогӀа хила веза иза. Делахь жоьжахате гӀур болчарах хир ву иза къематдийнахь. И оцу жоьжахати чу а хӀоьттина хьалаваьккхинчу хенахь, цуьнга хоттур ду бах, дуьнен чохь цхьа а марзо гиний хьуна аьлла. Къакъ аьлла дуй буур бу бах цо. ВаллахӀи, цхьа а марзо иза дуьнен чохь гина ма яц шена аьлла. Оцу жоьжахатин Ӏазапан луьралла, цуьнан ирчалла, оцу чохь шена гина долуш долу ирча суьрташ бахьана долуша, цул хьалха мел хилларг ша дерриге форматировать дийр ду-кх цуьнан. Дистур ду-кх цуьнан иза. ХӀунда аьлча цул хьалха хилларг цхьа а чот йоцу дела. Цул хьалха хилларг хьахда хӀумма хилла доцу дела, эцунна вукхунна шинне дистур ду-кх цара шина тӀехӀоьттина дерг шайна гилчул тӀаьхьа. Цундела АллахӀ Дала Къуръан аятехь ма-аллара: «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور», аьлла Дала. Жоьжахатенах дӀатеттина хьалхаваьккхинарг. Ай, оцу жоьжахати чу ца вожуьйтуш, оцу чуьра хьалхаваьккхинарг, теттина хьалхаваьккхинарг, ялсаманен чу вахийтинарг, и ву хьуна толам баьккхинарг боху. Дуьне дахар да дац хьуна, хьо Ӏехаваллал бен хӀума бен да дац боху. Ма чӀогӀа Ӏехало-кх вай хӀонах. ВалӀиязу биллахӀ, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна аьлла деана, ша жоьжахатенах хьалхаваккха лууш верг, и хазахетар шена хила лууш верг. Ялсаманен чу ша ваха, и хазахетар шена лууш хилла верг, «فلتأته منيته», боху. Цуьнан шен валар тӀекхачийла, АллахӀ Дела цхьаъ веш волуш, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар ву аьлла тоьшалла деш волуш, тӀаккха хьалахьане, шолгӀа дакъа хӀун ду? Хьо Делах тешарх тоьаш ма дац. Ахьа мел чӀогӀа мохь беттарх, легаш тӀера пхенаш тӀе а дехаш, Мухьаммад бохуш, Расулуллах бохуш, дуьйна тоьшалла ма до ас бохуш, ахьа мохь беттарх тоьаш дац хьуна. ШолгӀа дакъа хьажал хӀун ду? «ويأتي إلى الناس». Нахана дохьийла цо шегара боху. Ай, хьоьгара нахана ма хилийла, «الذي يحب أن يؤتى إليه». Хьуна хьайна хила лууш дерг бен нахана ма дойла ахь боху. Ахьа нахана де хьайна хила лууш дерриг. Делан агӀо, нехан агӀо, халкъан агӀо, Делан хьакъ, нехан хьакъ шиъ ду кхо юкъе далийна. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала баккъалла шех тешашарах дойла вай. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нахана уггар пайде болуш, уггар гӀоле болуш болчу нахах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.